Vücudumuzda bir şeyler ters gittiğinde, mesela bir enfeksiyon baş gösterdiğinde ya da bir dokumuz hasar gördüğünde, karaciğerde sessiz sedasız ama inanılmaz güçlü bir alarm sisteminin devreye girdiğini biliyor muydunuz? İşte bu alarmın adı C-reaktif protein, yani hepimizin bildiği adıyla CRP. Bu bölümde işte bu kritik molekülün sırlarını çözeceğiz. Ne olduğundan başlayıp nasıl üretildiğinin hücresel detaylarına, vücutta ne gibi görevler üstlendiğine ve tıpta neden bu kadar paha biçilmez bir belirteç olduğuna kadar akılda tek bir soru işareti bile bırakmayacak şekilde derinlemesine ineceğiz. Peki, yol haritamızda neler var? Önce CRP'nin ne olduğuna, yani vücudun bu alarm sinyaline bakacağız. Sonra sentezinin nasıl başladığına, yani patofizyolojisine ineceğiz. Ardından peki bu CRP ne işe yarar sorusunu cevaplayacağız. Zamanlamasının neden bu kadar önemli olduğunu, yani kinetiğini konuşup klinikteki değerini ve neden bu kadar sık kullanıldığını göreceğiz. Son olarak da bazı temel farklara değinip konuyu toparlayacağız. Hadi o zaman konunun en temeliyle başlayalım. SRP tam olarak nedir? Onu şöyle düşünebilirsiniz. Vücudun acil durum müdahale ekibinin en hızlı, en hassas üyesi. Bir sorun olduğunda ilk o fark eder ve ilk o haber verir. Tanım aslında her şeyi çok net anlatıyor. CRP, vücutta bir yangın, yani bir inflamasyon çıktığında karaciğerin ürettiği özel bir protein. Akut faz reaktanı denmesinin sebebi de tam olarak bu. Yani inflamasyonun en akut, en taze, en erken evresinde devreye giriyor ve kandaki miktarı bazen yüzlerce hatta binlerce kat artarak tepki veriyor. Bu sayede de vücuttaki problemin hem varlığını hem de ne kadar büyük olduğunu bize anında fısıldıyor. Peki bu kadar hassas bir alarm nasıl çalışıyor? Yani diyelim ki ayağınızı bir yere çarptınız, oradaki doku hasarının sinyali ta karaciğere nasıl ulaşıyor da karaciğer bir anda acilen CRP üretmeye başlamalıyım komutunu alıyor. İşte şimdi bu büyüleyici hücresel iletişim zincirine, yani işin mutfağına giriyoruz. Tüm süreç aslında 3 temel adımda ilerliyor. Birincisi sinyal. Bağışıklık sistemimizin öncü askerleri olan makrofajlar gibi hücreler bir hasar ya da mikrop gördüklerinde ortama kimyasal haberciler, yani sitokinler salgılıyor. Bu haberciler arasında özellikle interleukin 6, yani IL-6, CRP üretimini tetikleyen en güçlü komutan. İkinci adım aktivasyon. Bu kimyasal haberciler kan yoluyla karaciğere ulaşıyor ve oradaki hepatosit dediğimiz karaciğer hücrelerinin kapısını çalıyor. Bu temas hücre içinde JAK-STAT adında bir sinyal yolunu, bir nevi elektrik şalterini açıyor. Ve son olarak üçüncü adım üretim. Şalter açılır açılmaz karaciğer hücreleri adeta tam kapasite çalışan bir fabrikaya dönüşüyor ve seri bir şekilde CRP üretip kan dolaşımına pompalamaya başlıyor. Peki CRP kana karıştıktan sonra ne oluyor? Sadece ortalıkta dolaşıp "Ey burada bir sorun var" diye bağıran bir haberci mi? Kesinlikle hayır. CRP bizzat savaş alanına inip çok önemli aktif görevler üstleniyor. Gelin şimdi CRP'nin bu misyonlarına, yani bağışıklık sistemindeki gerçek rollerine odaklanalım. CRP'nin ilk ve belki de en önemli görevi opsonizasyon. Evet, kulağa biraz teknik geliyor olabilir ama aslında arkasında dahiyane ve basit bir strateji var. Düşmanları bağışıklık hücrelerinin kolayca tanıyıp yok etmesi için etiketlemek. Tıpkı bir hedefin üzerine lazerle parlak bir nokta koymak gibi. Peki bu etiketleme nasıl çalışıyor? GRP özellikle bakteri gibi istilacıların yüzeyindeki fosfokolin denen bir moleküle bir kanca gibi yapışıyor. İşte bu yapışma vücudun temizlikçi hücreleri olan fagositler için adeta parlak bir "gel ve bunu yok et" sinyali oluşturuyor. Bu işaretleme sayesinde normalde gözden kaçabilecek düşmanlar bile anında fark ediliyor, yakalanıyor ve yutularak ortadan kaldırılıyor. Kısacası temizlik operasyonunun verimliliği tavan yapıyor. CRP'nin ikinci büyük görevi ise sadece hedef göstermekle kalmayıp adeta ordunun ağır silahlarını, yani takviye kuvvetlerini de savaşa çağırmak. Bunu da bağışıklık sistemimizin en eski ve en güçlü savunma mekanizmalarından biri olan komplement sistemini aktive ederek yapıyor. Buradaki mekanizma tam bir domino etkisine benziyor. CRP, düşmanın yüzeyine yapıştıktan sonra komplement sisteminin ilk domino taşı olan C1Q proteinini kendine çekiyor ve onu deviriyor. Bu ilk dokunuş, onlarca farklı komplement proteinini sırayla aktive eden bir zincirleme reaksiyon başlatıyor. Peki bu zincirin sonunda ne oluyor? Düşman hücrenin zırhında, yani zarında delikler açan ölümcül bir saldırı kompleksi oluşuyor ve patojen parçalanarak yok ediliyor. Yani CRP hem hedefi işaretliyor hem de o hedefe yönelik topçu ateşini başlatmış oluyor. Şimdi geldik
CRP yapan, onu klinikteki doktorlar için adeta bir süperstar haline getiren en önemli özelliğine. Kinetiği. Yani hızı ve zamanlaması. CRP'nin biyolojik görevleri elbette çok önemli ama bu görevleri ne kadar hızlı yerine getirdiği ve seviyesinin ne kadar hızlı değiştiği onu tıbbi açıdan paha biçilmez kılıyor. Şu zaman çizelgesine bir bakın çünkü bütün sır burada gizli. Vücutta bir sorun başladıktan sadece 6 saat gibi inanılmaz kısa bir sürede CRP yükselmeye başlıyor. 1-2 gün içinde zirve yapıyor ama asıl sihirli kısım şimdi geliyor. Sorun çözüldüğünde, mesela enfeksiyon etkili bir antibiyotikle tedavi edildiğinde CRP seviyeleri yaklaşık 19 saatlik bir yarı ömürle hızla normale dönüyor. Yani çok hızlı çıkıyor ve çok hızlı iniyor. İşte bu cümle her şeyi özetliyor aslında. CRP bize geçmişte ne olduğunu anlatan bir fotoğraf karesi gibi değil, o an neler olduğunu gösteren canlı bir video yayını gibidir. Seviyesi yükseliyorsa inflamasyon devam ediyor, düşmeye başladıysa tedavi işe yarıyor, iyileşiyorsun demektir. Bu da hekimlere inanılmaz bir gerçek zamanlı takip imkanı sunar. İşte bu eşsiz hızı ve hassasiyeti sayesinde CRP, enfeksiyon hastalıklarından romatolojiye, cerrahiden kardiyolojiye kadar tıbbın sayısız alanında doktorların en güvendiği araçlardan biri haline gelmiştir. Peki bu pratik uygulamalar neler? Gelin daha yakından bakalım. Kullanım alanları gerçekten çok geniş. Örneğin bir enfeksiyonun ne kadar şiddetli olduğunu anlamak için CRP'ye bakılır. Genellikle bakteriyel enfeksiyonlarda CRP tavan yaparken viral enfeksiyonlarda daha ılımlı bir artış gösterir. Bu da ayrıcı tanıda önemli bir ipucudur. Başlanan bir antibiyotiğin işe yarayıp yaramadığını anlamanın en objektif yollarından biridir. Romatoid artrit gibi hastalıklarda hastalığın alevlenip alevlenmediğini takip etmek için kullanılır ya da büyük bir ameliyattan sonra olası bir enfeksiyonu en erken evrede yakalamak için kritik bir rol oynar. Evet, artık yavaş yavaş toparlıyoruz ama bitirmeden önce CRP'yi tam olarak doğru yere oturtmamız lazım. Sıkça karıştırıldığı bir durum var, onu bir netleştirelim ve en çok sorulan sorulara cevap vererek analizimizi tamamlayalım. Klinikte inflamasyonu ölçmek için kullanılan bir diğer test de ESR'dır, yani sedimentasyon. İkisi de inflamasyonu ölçer ama aralarında gece ile gündüz kadar fark var. Şöyle düşünün, CRP olay yerine sirenlerini çalarak anında gelen bir polis devriyesi gibidir. Akut, yani anlık durumu gösterir ve sorun çözülünce hızla olay yerinden ayrılır. ESR ise daha çok olayın üzerinden günler geçtikten sonra gelen, delilleri toplayan, rapor yazan bir olay yeri inceleme ekibine benzer, yavaş yükselir, yavaş düşer ve daha çok kronik, yani süregelen durumu yansıtır. Ve geldik en kritik soruya. Elinize tahlil sonucunuzu aldınız, CRP değeri yüksek. İlk akla gelen nedir? Eyvah, enfeksiyon mu kapmışım? Peki, durum gerçekten her zaman böyle midir? Cevap kesinlikle hayır. CRP spesifik bir test değildir. O, binadaki bir yangın alarmı gibidir. Size binada bir yerde duman olduğunu söyler. Ama dumanın mutfaktan mı, bodrumdan mı yoksa sadece yanmış bir tosttan mı geldiğini söylemez. Büyük bir travma veya ameliyat, kalp krizi, romatizmal bir hastalığın alevlenmesi, bazı kanser türleri ve hatta obezite bile CRP seviyelerini ciddi şekilde yükseltebilir. Bu yüzden CRP sonucu daima hastanın kliniğiyle, yani şikayetleri ve diğer bulgularıyla birlikte yorumlanmalıdır. Son olarak CRP'nin bir de pek bilinmeyen daha sinsi bir yüzü var. Sürekli olarak herhangi bir belirgin hastalık olmadan hafif yüksek seyreden CRP seviyeleri vücutta alttan alta devam eden düşük düzeyli kronik bir inflamasyonun, yani bir içten içe yanma durumunun habercisidir. Bu durumunda damar sertliği sürecini hızlandırdığı ve uzun vadede kalp ve damar hastalıkları için önemli bir risk faktörü olduğu artık kabul ediliyor. Sonuç olarak bu harika molekülü düşünürken aklımızda bu soruyla ayrılalım. CRP, yangını kenardan izleyip sadece itfaiyeye haber veren bir seyirci mi? Yoksa eline hortumu alıp ateşe su sıkan aktif bir savaşçı mı? Gördük ki aslında ikisi de. Hem inflamasyonun varlığını bize anında haber veren hassas bir istihbarat ajanı, hem de opsiyonizasyon ve kompleman aktivasyonu gibi görevlerle savaşın bizzat içinde yer alan bir komutan. İşte bu ikili rolü onun modern tıbbın vazgeçilmez bir parçası haline getiriyor.